dimulai. Cara nak mengisolasi penabuh. Luar biasa, Désa Keramas mula top. Parkir bedenan lewat Kuala Lumpur. Ngigel di sétra mula gumi Keramas sing kuangan nyanyad. Dini kan ngaben nyidang membangun nekang bias duang kol. Hebat semua. Teman-teman titiang sareng sami, masyarakat Keramas dan para roh-roh yang akan berangkat menuju Swarga Nirwana Resort. Yén suba Keramas nglagahi jeg sing tenduk mula hiburan, wah pul, lawar mutah. Bin ketangkep. Ampun, ampun, mana nih kadang bahadonan? Binjep masem, kacang ijo. Cara bayi dalam kandungan matimbang ya. Nyak, perginane bonyo grup WA tuh, waduk ageng tuh. Ini semua niki, tiang adén acara mapetik niki, patut jatuh mapetik kita adén. Tak iyo nelpon terus tuh. Bonyak mentik, pok mirip kita kena. Hah, ingetang, kayangnya tanggal kutus, bisa patut di sétra. Cara apa? Bin ngaben. Oh, bin udah mati ya. Udah mati terus, tiwala dini nyidang semangat persatuan dan kesatuan. Nah, yadnya bareng-bareng, mayadnya sareng-sareng, gumanti sida jagat Keramas, sida landuh rahayu rahayu. Tapi semua niki demodak-demodik selamat sareng sami. Tiang berpikir sebenarnya, karena api uling ipuan hujan, Tabanan banjir. Dini mara nyidang nganyudang pemedek, jumadange montor anyud. Hebat bumi Bali jadi sing kena ben ngingetin niki. Niki madan gumi Kali Yuga, madan gumi Kali Sengara, sing nyidang pragat ben caru, sing nyidang pragat ben upacara, hanya tingkah laku manusia yang bisa menyeimbangkan alam ini kembali biar sekadi jati mula. Mangkala pesen nak tua pidan, inget yang kena tua pidan, yan, yén iraga hidup di Bali, sarwa tumuh, sarwa pranita makejang, suba pikadan Ida Sang Hyang Widi, tetepang upacara, cara mangkin, tumpek pangarah. Kaki-kaki tiang matakon ke ini ni dija, bin selain lemeng Galungan, mabuana, apang nged, nged, nged. Kayu ajak ngota. Tumpek kandang teka céléng ajak ngota. Cicing ajak ngota. Misan mindon teka jeg sing ngota. Amat soléh nak Bali jadi tu. Ngajak nyama bisa mapuikan, ngajak cicing bisa akur luar biasa. Adan cicing, adan jelema, adan jelema dadi adan cicing. Adan cicing jani nyén? Frankie, Silvi, Mona, adan cicing né Mona. Adan jelemané nyén? Nyén tuh, cicing itu no. Jelemané madan cicing tuh. Mangkala tiang yakin ini luar biasa ring alit-alit wau wénten kesenian saking Jawa Barat, saking Bandung, tepuk tangan untuk Sanggar Bandung, Jawa Barat. Dan Sanggar Sekegong saking Sanggar Sekep Jaya. Mesekep nih, jangan nih. Mekaput ben terpal. Énggal tasak deh. Kamar mandi top. Ngenceh kéweh. Bak. Karena apa nyem-nyem hujan-hujan tuh. Mungkin mau kena ngenceh, ija lakul ngenceh. Tapi demen yang alit-alit niki semangat-semangat luar biasa. Tepuk tangan untuk generasi-generasi dua ini sami niki. Ini mara generasi-generasi Bali. Mabalih prémbon, bengong, mabalih semangat, lén ajak jumah jani. Asal ada bondrés, nak menon mabalih nyén, pemangku, prajuru, ajak ané kilangan sandal. Monto kan? Nyak bin panak tiangé mara kelas 2 SMP jani. To ajak salingan mabalih bondrés. Panak I Sengap salingan ajak mabalih wayang, mabalih wayang kéné. Mai ding, mabalih wayang ding. Wayang. Apa itu? To kesenian kéné. Wah, nonton bayangan. Nggak keren banget gitu. Nah, sambil main gitu, sambil maplalian HP. Dé, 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 dé. Kemudian dé, kamu nanya. Ini si Dani kan, bersyukur nyak masaut. Panak tiangé ukud, panak sampi ukud. Karena engkén, karena ugang lekadang, méméné hepatitis. Kurenan tiangé hepatitis, sakit kuning, kuning matané. Lahir panaké mateka dokter anaké. Pak Sengap, ini istrinya hepatitis. Anaknya jangan dikasih ASI dulu ya. Kasih susu saja. Kata, "Pih, paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada." Ané ada susu Bendera, susu Denko, susu saja sing ada. Nggak ada apa dokter susu saja. Susu apa dah dibangin? Susu sampi kal bang. Uling mara lekad panak tiangé ngamah susu sampi, suba petang tiban dadi panak sampi sekarang. Jani apa bin boras tiban umurné cara sampi belegeran. Aja ngomong, "Dé, dé, mau makan, dé?" Monto ké munyiné. Makanya raga betul-betul bagai ngerastiti kéngkén generasi jani, pang nyidang generasi yang suputra. Kéngkén carané melalui upacara, melalui yadnya, melalui proses pengembalian leluhurlah kita menciptakan generasi-generasi baru yang akan datang menjadi generasi yang cerdas dan berkualitas. Nah, hidup di Bali nak déwa dong. Nah, jadi mangkin upacara niki ngabén masal sareng sami, sareng didiang sareng sami, pang nyak bareng-bareng. Hidup di pakraman bareng-bareng, mati balen-balenan tongosné. Kéwala nuju swargan, pang nyak sareng-sareng, paras-paros, segilik segulung, seluung-luung, sebayantaka. Né tiang ngayah ngajak nyama né. Né pragina ajak 300 mangkin. Né jero sekdis, jero sekdis, Pak Rawit, Mangku, kelian, sekdis, iraga nu dadi pragina. Wénten jero mangku tompel, celekontong mas, ketelu dadi mangku. Suud madan celekontong mas, CM gitu, celekontong mangku. Dilakukan bel, ada bang. Kang ringkes nih. Mamuet narik. Nah, nah, majalan, majalan, majalan. Hidup-hidup gamelan angklung. Sané wénten ring sisi kaler, ayabang dumun ayabang sekahé. Tedunang sekahé, tedunang, tedunang mriki. Genahang ring pepagené. Ayabang, ayabang mangkin, keluarga-keluarga pangarep nampekin. Niki bungut sekahé ampun ngenah. Nah, kemal gamelan bondrés. Tadi bero. Sekenak, sekenak. Gaé tompel keberang limané. Jelas tingkahé. Cut, cut, cut. Cut. Sakit bangkiangé oyongan ibané. Eh, cuma bangsat cuma, eh. Eh, kebing mungut bébok itu, apa? Bes pongah, bes luari, cang ijo mimbo. Gumi Gianyar, gumi Keramas, ya dijo nem lebaran, kena jadi gumi cie. Kan itu téh sing ada nanyen di nyanjin ni, morong ya hangat ke gula sing ada, kopi sing ada. Dini nah dingal tu dingal aja penyangro-ngro. Kan dini kacang ijo. Téh. Yéh. Lawar. Kumuh. Lengkap, coy. Snack kotak. Snack kotak misi. Air minum. Air minum, keripik, klepon. Katos. Oh. Apa anggon ngaé keripik tu genténg? Maksudnya? Di modal jam keripik nem leci sing bisa ngerasang. Tinggal kéné hébat né to. Wargi Pandé megamel tinggal. Wargi Pandé. Ini baju bara-bara. Iya. Keluarga besar Pandé mau nyala baju. Maka luar biasa. Dijo ci bé ngalih panggung kéné kolaborasi dengan pemain sepak bola luar negeri. Apa? David Beckham. Beckham. Becampil. Jadi kampil. Ini? Inter. Inter apa? Interpal. Uling ditu di belakang tongos majalan, uling tongos mapayas ke panggung nak mokoh ke liu ditu. Apa? Nut. Hébat. Ini mara. Ini mara hébat. Ini meken mulai bondrés ini misi ngajang bias kalau duang kol. Ya, kenapa ngajang bias Bang Idang nak mau balik kita nak menghargai seni di gumi Keramas, Pak Tawang ji, bakal dini hébat. Awak baju ngomong, ini sing awak gumi Keramas, ha? Dini sing ngedeng tutur dini, pergino liu dini iruat dini yo. Ruwet. Ya tadi oh, rawut. Rawit. Bapak. Di bapak, I Wayan Rawit, S.Sos., M.Si., Sekdis daripada Disnaker. Berarti macam-macam. Dinas Tenaga Kerauhan. Kerja. Disperindag. Ah, ini bakal jadi macam-macam, Ji. Dini wayang ada yang ngundang. Rahayu pensiun. Rahayu pensiun. Dini, Dukbion. Jero, jero mekacakan. Gitu. Dukbion. Dukbion. Dini Desa Rai Sukerti. Sukerti. Sukerni. Ini ada pemain sepak bola maskot nih. Nyén. Pada jatuh. Awak ci kelian di Pura Dalem Mangku deh. Kelian jadi tuh. Kadén cang guru ke pensiun dari DPR, jadi pensiun nu bin kejak. Kal pensiun dari DPR jadi buat dadi kelian. Jadi ragané kayangné bin 3 bulan jika undang oh. Dari PJI ragané PJI. PJI itu apa? Partai Jeep Indonesia. Ke baju Jeep. Sing kayangné bin 3 bulan jika undang. Kemudian. Ragané kalau mau petik. Mau petik apa? Apané petik? Bos misi. Tuh mantan guru geografi tuh. Ada gitu. Milah nyuwun globo. Dia macam-macam. Cari PJI Partai Jeep Indonesia. Iya kan bajunya mesti gambar Jeep. Ibu, nggih, sehat. Ini bukan menik, ini. Tadi betul nu. Hah? Sing ibu jadi kalau menik. Nih tadi, Bu, Bu, nih Kedut. Wirati. Wirati. Wi artinya beli. Rat artinya bumi. Bumi. Ti artinya betul. Betul dia lah ngisi gumi nanti. Oh. Apa ada, Bu? Kéngkén, Bu, ya kadung, Bu, mending, ya mending, Bu, upah tiang sih, kéngkén, Bu. Ya mah ikhlas, Bu. Bidang pada jatuh nang itu masih, Bu. Kalau Bu telah tuh tiang berpikir, Bu. Gan patut itu nagih itu apa nih jamak, Bu, Bu? Ampura, Bu, nggih, yén jumah dia nak kurang dia nak buk dia nak jamak, Bu. Aku ben kan melahirkan, melahirkan dia nongos di tengah. Papa, Jambak bekasné. Yang to apané jambak pupuk? Sing kéné, papa. Papa. Sing kéto, dini kéné. Alus. Tapi nak ragané cara pemikiran patut jatuh alus. Mula alus. Tutur kata alus, pemikiran alus. Memang luar biasa. Iya, karena walaupun dia seorang laki-laki, dia memiliki jiwa keibuan. Begitu. Ibu tuh, ibu glik. Ini malunya sabar tuh. Sehingga apa nyapa nama sih bobayah tuh. Jadi ya berpindah profesi, dunia kok bisa magending, ngelawak ba bisa, cang nyah-nyah né, dengan iyo dini mondrés. Mungkin iyo mondrés ya, gue di DPR kayak tuh. Ya, sangat ya. Lemah lengah ci masalahné sing to. Cang dadi pekasih, ini saya milih. Betul di DPR. Cang di prajuru, jumahnya nih, Ci. Juru apa? Juru arah. Repot. Ci repot. Milah orang anak. Cuma cang udah sih. Tadi gitu? Juru arah. Maksudnya? Cuma kéné mau arah. Terus juru arah tuh pegawai bank dan bank. Bangsat. Kalau ada macam-macam gumi Keramas kéné nak mau balik. Pada ambiak dah ada bule, dia nonton. Hello. Hello, mate. Where are you from? Germany. Germany. Ili bedi, ili bedi. Ili bedi. You can speak English? Yes? Well, how long you stay in Keramas? Where will you stay? Oh, Sekat, Karangasem. Oh. Selukat, selukat. Eh? Selukat. Eh, don't you cekikikan, yes? Ya, gue ngaji. Diam. You from Germany? You know playing football Oliver Bierhoff? Ya, this is my mission. Tunggal semah, tunggal kawitan. How long you stay in Bali? You study or job? Study. Study. Thank you very much for you coming to the watching. I have the, yes. Hey, you dot nyekah in the Keramas. You milu. Yeah, nyekah is the year and the man is going to the swargen. Swargen apa? Swargan. Domet, domet jadi bahasa Inggris swargan. Swargen. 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 Your mind, your soul, your soul. What do you mind, your soul? Your jiwamu, ragamu will go to the swargen. Yes, sir. Menek lembe, menek lembe. Menek lembe. Menek lembu maksudnya. Menek lembe. Oh, menek. Menek. Ayo, iya. Itu cuma bahasa Inggris. Your body is kekeh. Yes, menek lembe. And meberber in camper. Eh, kamu pen. Pen. Apa dah? Pun. Your pen, your ebe mereka. Your abu mereka. Mereka. And then you go pasih enyut. Your anyut, your sau sau sadut, your nyeke. Nyeke and daddy betere gere. Daddy betere gere melenggeh indreng tege. Engkén masih bisa bahasa Inggris. Bisa cuma bahasa Inggris tadi ubah bang. Sing karena beda gitu. Iya. Bang beng. Bang beng. Memang kita bahasa Inggris ya. Bang tadi. A ada di E. E dah, atau A ada di E. Makanya kan urim iya, melenggeh kemulen, betere yang gere. Thank you ya, thank you. What was your name? Hah? Lu. Lu, lu. I am have a lesung. Lu and lesung. Lu, do, lu. Glue, glue, yes, glue, glue. Glue. Thanks, thanks. You beautiful. I like you. You like me. You and me like, like, you know, like, like. Okay, thank you. You are beautiful because I have a salak cipul. Ya. Yén kedondong cipul klotok. Guten, guten Tag, guten Abend, guten Morgen. Bisa guten Tag. Yes. Yes, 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 guten Tag. Tengil but ye. Tengil bingung. Guten, guten Abend. Abend ya, guten Abend. Abend, Abend, tomorrow Abend. Abend. Sing jeg kena benci apa? Ni jenenge nutur gumi. Ni lek kawatan, ni Ketut Wirete. Ayo, ayo. Sira ngelebang kucit nih. Eh, ini ci goreng pesu. Hah? Ini ci goreng pesu. Udah ci pesu. Bisa kan aja? Eh, cak sing ada ibu, Ci. Cak ibu, Ci, cak, cak, wani bapak, Ci. Sing, sing ada ibu, ibu. Ngajak, cak wani ya, bapak, bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Saya tidak lo, saya muani. Cik, eh. Lok, Ci. Iya, Ci. Ci, lok, Ci. Maksudnya ngomong. Nyemen saya tidak. Tengil mana? Bisa lok tu bahasa Jawa. Nyemen saya. Menek lembe. Lembe. Lembu. Lembu bahasa Inggris. Menek lembe. Ah, menek lembe. Ada tamu tuh. Eh, Jerman. Jerman, di Jerman. Coba apa bahasa Jerman? Apa tawang bahasa Jerman, bahasa Bali ini belau laut. Coba bahasa Jerman. But I cannot speak German. It is okay. Where you come from? Where you come from? Dia nak Jerman, nyenye aja, Cik. Udah, udah, Cik. Jerman, Jerman, nah. Oh, gitu. Jerman, oh. Banjar Epe. Banjar Epe, saya udah banjar itu. Ini lu bungut, Cik. Banjar Epe. Wah, saya dia ke Jerman, tahu aja kali-kali ungu, gitu. Yang nawang Jerman Barat. Iya. Muncan Karangasem. Bayar Muncan kan Jerman Barat. Ya. I'm sorry, my friend. Always crazy, ya. Crazy. Wait, wait. Don't you understand what I'm talking about? Yeah, thank you very much. You can speak Bali? Wah, bocor, saya ngomong bahasa Inggris. You can speak Bali. Good, good. You want to married with Bali people or yes or no? Yes. Yes, Bali people, Bali TV. Eh, Bali people. Bali TV. Eh, Bali people. Yes, Bali people, Bali TV, eh, Bali Post. Bali people is pirate. But I'm here already. Yes, what do? Bahasa Jerman, bahasa Jerman. Bahasa Jerman. Nah, berarti Belanda, Belanda. You can speak Holland, Holland. Amsterdam. Dutch, you speak, you speak, yes. You speak Dutch. You speak Dutch. No, oh, that's a thank you, ya. Walaupun kesel aku ons. Adi celekutan sih ngomong. Iya Jerman, iya Belanda. Eh, Belanda, 1 hour. Apa 1 hour? Iya, 1 year in Belanda. 2 hours kau. Eh, don't you cekikik, you menek lembe. You don't menek lembe, and nyeke, ya. You harus kekeh. Nanti mau penjelasan gitu. Mungkin. This is special ceremony for cremation ceremony. No, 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 cremation. This is No, no, no. Tomorrow will be cremation. You don't understand. Purification is Cremation in the ngaben is different. What is different between ngaben and Cremation is the maborbor. What ngaben mean? Ngaben is the coming from the Panca Mahabhuta, from the Panca Mahabhuta. Panca Mahabhuta as Pancasila. Tuh, jadi Panca Mahabhuta, Pancasila. Panca Mahabhuta is the five symbolic in the spirit, yeah. Our body, pertiwi, apa, teja, bayu, akasa, and other, yeah. Pertiwi is the earth. Nih, suot, suot, suot. Sakit kena tadi ngomong lembe. Swerge, gitu dia. Ci ngudiang ci pesu né gamel, sing mulai né ci léklék ci pesu gitu. Iya, kenapa? Ngudiang ci pesu gamel, bang ngaru-ngaru ci ngigel. Mana, mana? Ngigel, cing. Nah, nah, terus jadi ngigel. Cibo. Bo? Nah, cibo. Bo. Sip, bo. Iya, bo, bo ngigel, eh. Nah. Oh, nah, cang jadi dua, cang ngigel, cang cing, cing ngigel. Cibo. Bo. Nah, cibo. Bo. Sip. Bo, sip ngigel. Nah, terus ada ngigel. Cibo, ya. Bo. Sip, sip, cibo. Bo. Ngigel. Nah, cibo. Eh, antum cang cuma ceritanya. Nah, antum, oh, sing kan, ya. Cibo, cibo. Cuma sing ngerti, cang iya ngigel, cang ngigel, cang dua, cang ngigel, cing, cing ngigel. Timpal apa cing ini nih? Ngigel, ngigel, ngigel. Mana, mana, ngigel? Kan awak mah timpal cang ngigel. Nah. Bo, bo ngigel, bo ngigel. Tadi bo ngigel yang mengamel tuh, nih, gengsi kena sini. Sama Pak Haji. Ini apa? Ngamel ke sana, sama Pak Haji. Hei, iya megembel. Tengil mau cuma gembel. Awan Cina wikan-wikan bahasa Inggris. Gua ngaji nih, Cek. Gua ngejek. Kata keber. Apa keber? Mekele seketeme. Ini lagi awak iki gua ngaji. Iya. Ini sebenarnya. Eh, jangan di Keramas, hidup pindah di cang ke jen. Nah, ini Keramas masih kuliah nama. Cang, cang, bi. Masa? Ijo. Di mana Keramas? Masih ada mana sengaja Keramas? Tadi ya? Cang si bulu. Oh. Eh, kontrak aja iklan ya. Iya. Iklan cuci piring. Apa tuh? Biar keset. Bayang nih, una ci bok bin main, cetik tuh mana sih kan? Nah, bang, begitu. Cetik mati ci meni lembe ci dia apa? Seneng ci. Oke. Kenapa? Bagian nunas ring segegong. Wargi Pade. Eh, megembel. Siapa lah kucit ini? Oh, tadi aja nyaleng, loleng, tak nyaleng, loleng. Nah. Tukang pasang lampu bebeki, karuan kebus nih. Pak, sing nawang kekuatan lampu, Bapak. Ini pasang. Pasang sing kebus. Gendeng nyanyi. Wah, lampu kekuatan siu. Sing kalau matiang aja lampuné. Ini cara. Ya. Ini matiang lampu. Sing kanggo hidup nih. Boleh matiang tuh ya, sing. Daripada cang mati dong. Maksudnya, ya, matiang lampuné pasti mati. Pasti mati, pasti petang ya, kan? Oh. Kanggo hidup. Eh, kanggo. Dia mau petang kan malam hari ini. Maksudnya ngomong? Petang tuh belum malam hari. Sing, karuan. Tadi sing orang jadi. Lemah nih semengan, aduh, petang-petang mati sing malam. Petang-petang tuh dua orang jadi. Dwi sama Lingga, Eka Sruti, Dwi sama Lingga. Eka Sruti, Dwi sama Lingga, ya orang cepok seken, yang orang bena ulu-uluan. Oh, ya orang bena ulu-uluan. Oh, yang mobil seken, mobil-mobilan ulu-uluan. Gelem. Gelem seken, gelem-geleman ulu-uluan. Mati seken, mati-matian ulu-uluan. Yang mana? Buah? Buah seken. Buah-buahan? Seken. Hujan. Hujan-hujanan. Lus. Sing onyo. Ya, ci kéto. Ajan ci berusaha. Apa tompel-tompel? Tapi hebat dini gumi. Hebat. Yén di gumi Keramas ini persatuané luung. Makanya jadi tiap banjar pun nyareng riki. Kuda niki undang ngiring mangkin. 59. 59 tuh. Apa nih? Sawo, eh? Cén. Sawo, tuh, nah, bobo ditu dong, dia haji tuh, apa tuh? Dia haji apa tuh, mekos-kos kena haji apa tuh? Ada yang bingkisan tuh. Ini ada nih Atma Wedana. Oh. Ada bisa Atma Wedana. Iya, ada telu, telu. Pepitu sebenarnya gede nih. Gede, gede. Ada telu nih, biasa nih umum. Ané besik. Ada ané madan Asti Wedana. Asti Wedana. Asti Wedana tuh. Ulian ané madan wetang matah. Tentu tuh antos ngebakar Bang Aben. Selesai. Asti Wedana ada. Asti Wedana. Ya, Atma Wedana prosesnya nanam malu. Mana? Baru kokoh. Hah? Kokoh, baru bakar. Nah, kenapa sampai ngukuh? Karena mau tanam. Karena males. Ini males. Makanya kokoh. Kokoh, sing kokoh. Ané nomor anu ada depan swasta. Swasta apa? Swasta itu sing tepuk mayat misalnya ke pesawat, menek pluk, ngepluk, sing bakat atmo, sing bakat anu, jasa adé. Jasa adé, swasta. Swasta ada. Ada di bensin. Apa tuh? Ada di madan, apa ada nih, lungah. Lungah ada. Makanya lima nak ngaben. Ada dan warak keruron. Warak keruron. Ada ngelangkir. Ngelangkir apa? Ada pujut. Paham tuh muji, tahu tuh muji. Ngelangkir. Ngelangkir ketika sudah terwujud. Oh. Bo ngelangkir. Oh. Oh, ngelangkir. Makanya ada madan Sawa Wedana dalam bentuk badan dia diupacarai. Oh. Asti Wedana tulangné diupacarai. Oh. Pembanting. Wah, kedua. Asti badan. Asti madan tulang. Ah, pasti sok ada, anak akademis dari Indonesia ada. Terus kemana apa? Ya, asti tulang. Kemana asti? Akademis dari Indonesia. Apa? Akademis dari Indonesia. Akademis dari Indonesia. Akademis dari Indonesia. Ada apa-apa itu? Maksudnya asti itu adalah bagian disebut dengan tulang. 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 Ketika ia berbentuk dia, tetapi sudah tidak utuh lagi dengan pola ngebet, itu asti. Asti, benar. Tapi yang sing bin tepuk apa dan bekas kuburannya sing tawang, ngeplugangkan dengan pertiwi, itu madan konsep iraga ngaben itu dengan ini gitu. Ini gitu apa? Tuh, bani madan. Swasta. Swasta. Ada gitu. Liu salah ada. Makanya, makanya liu lah orang. Apa ini? Menjelaskan jak tamu di sini cremation ceremony. Sing dadi orang. Iya, nang belum bener kremasi dah, dia ngaben. Ngaben dah, dia membakar mayat. Siapa tahu anjing? Oh, ngaben membakar mayat. Dijol di buku, ngaben artinya membakar mayat. Iya, ngaben adalah membakar mayat. Sing perlu disetra. Mana dia? Cuma di pohon tunjal membakar tuh. Nah, dalam posisi ngaben yang dilakukan adalah mengembalikan unsur-unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung. Ketika manusia lekad pertama, apa nih pesu malu? Apa pesu? Yéh. Yéh. Yéh nyom. Yéh nyom. Plus yéh nyom ketika ia mati, ringkes di ajeng Betara Sang Hyang Siwa Reka, pang mulih buin yéh nyom tuh ke ari-ari. Nah. Uling di banyah. Banyah. Ditu bin mulih ya ke ari-ari. Uling di getih, mulih ke ari-ari nih. Di hari nanda suba pragat, di hari H, itu ya magesang uling pertiwi, mulih ke pertiwi. Jadi ini jika dia tutur, cek sok paling dua ke, cek, gumi Keramas, dan wikan-wikan. Yang belas kan, jadi dua main ngomong, Kemudian ci matakon becang. Kemudian misi tiap upacara misi ngaé tetaring. Tetaring né simbol ada kepada kewibawaan. Taring artiné caling, caling itu artiné wibawa. Cing. Apa? Kenapa ada yang taring? Kenapa? Langsung ke bos dan jangan. Yang mana benar? Yang belum hanya sekedar bangsa kebo jago jadi kemudian ada dewasa. Hah? Nah, dewasa, ada nancap taring, jelas ada dewasa. Yang dewasa, yang nancap taring, aneh-aneh, apa ada dia ajak langsa. Nah, apa yang dewasa ada dia ajak langsa, sing ada. Apa nancap bang? Bungutnya nancap bang. Nah, jangan yang matakon kencing. Kemudian nang ngaé damar kurung, kemudian ada damar kurung. Karena memang itu merupakan api yang ngatep jalan atma menuju ke ajak angin, apa ada ada suara. Ning aku dua, apa sing dawang ci? Jangan ada damar kurung. Iya, kenapa ada damar kurung? Karena di tengah ini jelas misi damar. Nah, kalau ada damar kurung, tekan siap jadi siap kurung. Ketahuan ci. Jangan deh, jadi lawan gitu-gitu. Jangan bisa. Jangan lawan kencing. Kemudian nanti ngeroras misi nganggen don bingin. Al bingin madan kayu kalpawriksa. Hah? Kemudian madan kayu wandira. Iya. Akahné ada di betén pertiwi, betén pertiwi di Sapta Patala. Kayuné ada di Sapta Loka. Hah? Sapta Buana, doné ada di Sapta Patala, di Sapta Loka. Sapta Loka. Ini ané anggé to ngidang reka dadi ané madan upacara. Bas ruwet. Oh, di bas ruwet. Kenapa nang anggé don bingin? Karena don bingin ini tegeh. Makanya anggé. Iya, bedik empuk. Cang takon kencing. Nah, cang takon. Engkén. Apa amun anggé don bingin? Juan. Lih. Apa? Juan ja arit, yén juan kan ngoték. Engkén. Kenapa perasaan nak nganggé don bingin nganggon juan misi arit, padahal matatang ketika? Iya, tika adalah simbol di badan padang, padang itu simbol padang, padang itu simbol mangan. Panjang hilang, padang. Tidak seperti itu. Memang jadi apa? Nganggon, nganggon tika. Nganggon tika. Seperti itu ada mana pas mal. Kenapa yén layoné mati dotonan setelah mesiraman, meringkes tuh, makaput ben kasa? Iya, karena kasa itu simbol putih, putih itu simbol suci. Lé. Kenapa? Yén don biu angoné sumping kadéna. Kenapa nak mati itu semakin? Hah? Ya nang saut di sini. Enggak, kenapa? Dijo nak mati mulai semangkian ya. Kenapa sampai semangkian? Nah, mati. Hah? Mati? Hah? Kenapa semangkian? Ya, karena dia mau mati. Kenapa semangkian? Karena paru-parunya dan jantungnya tidak berfungsi lagi. Salah. Mungkin. Apa lagi ya? Kenapa nak mati semangkian? Kenapa mati semangkian? Benar kenapa? Karena iwak engsap mangkian. Apa ingatnya? Saya mau mati ya karena engsap mangkian. Oh, berarti mangkian ki engsap. Engsap. Berarti kedat ingat ya? Mun berarti kan onyang ya engsap. Oh, ya, karena engsap, boy. Mangkian engsap. Yang lain kan terpejam. Nak ada nak mati nelik no. Iya. Cuma aja rangda ya barang saya nelik ya. Maksudnya gini. Mati kemudian sing kene ya. Makanya bubarang cang ke calon arang cuma. Jadi bubarnya? Muka gedong pas purnama apa kada masalah rangda ya baru saling delik di gedong. Nah, kalau bawa kancing. Cang kalau kirim cang bang cang. Iya. Ke Ceko. Oh, Ceko luar negeri. Sing. Iya. Ceko Maria. Kemudian. Durasi cang bang. Oh, mau nemu. Ci, mau durasi. Cang aja 2 giga lah. Cang milu main. Iya, tadi milu nih, itu maksudnya. Mun cang kan sahabat sohib jane. Iya, cang jengkel nih. Cang sing sahabat bonek gini. Hah? Masalahnya gini, gini, gini. Gini. Bukannya cang kan ngajuang bansos di Badung. Hah? Sopir man, cang man, ne man, ci kok sing man. Doni aja nasib, Cang. Atau besik, ci sing cocok aja, Cang. Cang. Secara prinsip nih. Oh. Nomor 2 nah. Ingat. Waktu covid, Cang kan covid. Hah? 14 hari di rumah sakit. Oh, ingat. Sopir covid, Wiwit covid, ci kok sing. Nomor 2 ada. Nomor 2 nih paling penting nih. Ingat, ingat. Bapan cange mati, bapan sopir mati, bapan Wiwit mati, bapan ci kok sing. Apa sekalian ci namanya? Apa den mati den namanya? Gua ci mati ngomong. Lanjut ngomong. Apa gua ini? Lanjut ngomong. Apa? Malu mati. Yo, kono. Iya. Seneng ati nak wayahnya juga. Memudir, memiyang di depan umum, malu tau. Ini sing ngerti, kan ini orangnya busan. Ayu, ngujang apa kan? Ayu, ngujang kado sulo. Ada yang gitu nak mayarnya, ci miyak-miyak, ci setemper gitu. Ben yo dong. Ci salah tampi ini, ci. Ini orang sing salah tampi, nana orang mati. Nah, nah, nah. Ini. Mak, ada salah tampi, ci. Ada benar, kita kalau bocil. Aja. Nih. Nah, gitu. Saya nggak masuk bocil. Ada yang, ci. Masih ngerti, kene masih ngerti. Bapak Andra suba mati. Tawang, Jang. Bapak Sengat suba mati. Pang, bocah sing Bapak Andra masih suba mati. Sing tawang. Bapak Cingke. Tidak mati. Yo. Maksud si omong, maksud si omong, ya. Cingke kena si menakon rayu, kena si menakon, eh. Nah, rayu. Cingke. Bapak Cingke. Sehat, Bapak Andra? Dirgahayu lan seger. Bapak Cingke. Kau udah nanti nyamuk, eh. Betul. Eh, bocah ireng, boy. Nah. Lagian masih ngomong, nah, kene sebenarnya cara aja menyamuk. Iya, ada menyamuk tuh saling dukung, itu udah wajib. Yang cing, wancang, ngejit. Yang cang, wancing, ngejit. Tuh, ada menyamuk. Nah. Sing kene caranya, yo. Nah. Yang bener nih, cing ngerti, bener nyamuk. Yang cing, jak lu. Sing cing lah bapak. Kan tadi bapak canggo ci bapak. Iya. Yang cing, jak lu sing lah bapak. Bapak canggo bapak. Yang cing, jak lu sing lah bapak. Bapak canggo bapak. Tuh, ada menyamuk. Nyamuk, yang cing, jak lu sing lah bapak. Mimi, canggo mimi. Tuh, nah, sayang. Nah, nah, nah. Iya. Orang sini. Dadi ya. Tapi piala bergilir kurang jahit. Sing dadi anggo medetimbang. Itu, nih. Benar. Silih dah. Rajin, bona dini ngudiang nih, dan jani. Cik ija cuma alamat. Boret aja Cina jalan macet, tegang bawa motor. Aja. Cik, weh. Saya semua beli motor baru. Motor apa? Motor di bapak, eh. Apa dong? Eme, eme. Wah, kok produk lama tuh. Iya. Tangannya baru beli, Cang. Apa? Pasio. Udah cing beli. Baru beli telu, kuang minum. Tadi kuang minum. Pasio tuh. Pasio. Pasio, cing pasio ngah, cing ngerti. Pasio, sing pangsio. Oh, lu motor tuh. Tuh. Oh, teknologi hybrid tuh. Hybrid. Apa? Hybrid. Hybrid, sepeda motor hybrid. Pertama di Indonesia. Dengan teknologi hybrid. Jok nih gede. Oh. Tatang batisnya lebar. Bannya bunter. Nah, weh, cocok untuk anak muda. Yang jelas Yamaha teh irit bahan bakar. Cocok. Cewek, weh, anu, anu, balik, emek aja, emek aja. Emek aja, ya? Emek tapi luwes aja. Iya. Gua putet teleponnya pas jalan, ya. Ada yang ngomong, ya? Eh, kurang, Bu Ketut, Wirati, Wirati. Ibu Ketut, Wiri, emek. Wirati. Ibu Ketut, Wirati, Bapak. Nyoman Ketut jatuh tuh. Bapak Nyoman Ketut, ija ada nadane Nyoman Ketut. Ibu Eni Ketut Wirati. Wirati, Bapak apa? Bapak Ketut Jati. Bapak Ketut Wirati. Jati-jati dia berdua rambut. Telepon aja kena jatuh. Jam 12 mulai. Betul, ya? Ini, ini, aku. Alamat, Bang, ya. Pengen. Oh, langsung jam ke sini. Udah jam berapa, jam? Jam 12, jam berapa? Hah? Tadi ini jam 7. Lima stres ini. Oke. Dija ada berangkat jam 8 ke dini jam 7, yang berangkat jam 7 ke dini jam 8, percaya, Jang. Iya, jam 7. Berangkat jam 7 ke dini. Saya ada undang. Ada. Malu 7 kayak 8, saya. Enggak, kan ini lah jamnya. Mana banget, iya, lah jamnya. Ah, iya, iya, iya. Ya, kita berangkat buat ujungnya. Buat. Buat, buat, weh. Nyalek sih, nyalek. Oh, iya, kalau kuda beli motor, eh? Tadi kita nyalek. Motor pakai senyalana. Sing nyalip adane tuh, ngliwatin adane tuh. Oh, bener aja nih. Iya, betul. Lampu merah di depan, lampu merah. Satu, dua, tiga. Ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Ulang, ulang. Cang, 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 nyok. Ini suap. Suap, suap, suap. Ini. Lah, apa sih, Ci? Cang, cang, nyoba, cang, nyoba. Satu, dua, tiga. Ci, mulai lemah resem, cang, nih, coba, nah. Satu, dua, tiga. Bener, mau bungut cabenya, Ci, nggak kayak ini. Udah gigi segede, Bu. Gede, Bu. Gede, pri, pri, pri. Aja, tapi Jani kéné nah, pang sing ci lambat ci jak lu. Oh, oh. Raga dini nak maan mamarekan. Nah. Ngiring minakadi Rakriano, ya Rakriano. Gusti Patih. Ida Begawan. Begawan Ruwet. Wira Bajra. Wira Brata. Wira Brata. Wara Brata. Wara Brata. Wara Brata. Ida nu sedang paling. Ada gitu. Kal kija ya mutasi dah kayak. Wara Brata. Wara Brata. Jani ida nabo madan ngelaran madan. Oh, upacara pitra yadnya. Pitra yadnya. Jani lan tangkil pang sing kasép. Saja. Telah peluh cang pesu.